Hervé a croire déjà da goms un tamik di war ben va bues evel men deus lavaret e man va famil eus an daodu eus an inven. Kostez va mam e oa pouider a raok ar brezel, mais marteze no peus ket an avezet penons ar brezel se. A neuze e mesperedez war an lanouarne. Setu ur man koz a zo kwezet en e boul dija a ba oe pen al brao, un dipit eo, un dra kenkaer ma oa. Hag neue enno edo chom va zut koz, va zintin, va zontoun, a va mam am an prezan. Setu. Hag neue, bon, setu. Trug a rez eviti. Hag penons vazad a oa eus an invenie, eus ar gerveur, oa c'harter brazig a walar, hag eus detu die eus san inven a velon na e, kalz a vugale a yoa, a tanchou, mariat, hag braz buezek kenan. Setu, hag penons meur avech un bet o chom ti va zut kostez va mam neue mesperenez, atav meus kavet iskiz mesperenez, peg liou ar mesper meus ket begolet gouche bet, die, marteze gwechal goz eus bet, c'hwi war peta eo mesper. Ya, ba setu, madeo. Setu. Ouais. Madeo, non lo ne oezon ket. Non. Zo doare per gouez atamik gant main force pegemen e bas a ranker losker da louedi da vreina rok drebianeo. Voilà, setu laket var a c'holo da vreina, lo deus bet drebet an dre, mais bon, setu. Hag neuze peta daouloaz soan poun pounet da leznamen da jom gant va zut en dorgen gant va breur kosa. Hag peta neuze ne ouien tom brezonek ebet, pa d'ar vakansou, pedir ya tam bugel ti va zut koz kostez va mam, eve en pedet da vant da dremen pam sektez benag, hag yo brezel etre an trifaou da poentse evit gouzout piouz a fedi, hag neue e klevem evel just brezonek en drodeon, nemet peta gouzout a ouien un nebeud an oioù par keier, par gavelleuri, par gant en don, par ga groastoul, traouse hag leven, hag an amezok zo ken pe dont bihan a veze greet jantial dioutan, hag jantial evit doume oet tial oa e an o famil, quoi, evit doume da poentse. Tial, tial, setu tial o ton, setu. Bon, ne ouien tamm brezonek ebet, hag va mam goz e deus bet klasket meur avech da gelendin un tammik brezonek, me oa deud da vezañ pot kerlez namen, setu un tammegu la c'haor vel ma lavar e bremaik, setu felek e din deskit am ebet, hag gwireo mezo eus rumad an dud, hag zo bet trouc'het ar brezonek deo, ar jaden zo bet trouc'het da poentse, hag bon lod o deus bet klevet brezonek pelloc'h ergiar, war ar meaz dreistol, mais meus ket bet ar chañsman, mais hag ouzhpenn evit doumet dont da leznavan oa ket memes tra ken, setu on ket euzouen troc'herien buzuk ken, setu. Bon, mais plijadur force pegemen e meus bet, hag atav meus bet klevet brezonek diouzhko an pedoun bihan na e, hag me gaftin e chomet morgousket un tammik e va skouarn. A neue chomet un pat pelanzer e komz brezonek, kompren a ren un tammik, me Pascal ben a fin, hag pouneru just e kichen amman. Ne skolach leznavan na lise war l'er, ye, e moa divizet da vaz rivar blas, kemer ar brezonek evit kaout poinchou spen evit ar bachou. Setu, poinchou evit entra, koulz profita. A neue, laket va anno
non, ça a que chance peus bet da gaout yann déborde, marteze peus bet klevet an no du temps, a gaout chaud moment et les namanier, pot maisonj din e ganet e Normandie en tu benag, desket a brezhoneg gantan, skrivet levrioù forspeg emen, yeza dur, geria dur, bepsert. Setu un den ampart a plijus kenan. Hag a podian a oa taou laouen. Pa nefe gant tud ampart gant a brezhoneg pe gant a deraouidi veldom, e oa laouen a taou kel en brezhoneg. Hag e lavare deom, et non tout essaye de restol penons mi bien paysantet mi bien pegir yo ket a verhet da pense et San Frances mar plij gant ar bez hein a neuze penons e neus lavare de penketa marteze kavit un temps mi giskiz stu mar frazenou an ni oa selen an alouz e gile ni lavare bah non normal eo quoi hag bon setu a brezhoneg me mestra oa don skou arnier a neue mose meus kroget gant a brezhoneg hag chans meus bet gant bazut, rak du stu, pounet eo bo rezonnek leun a fazioù en vaginou amañ, o deus ket dalc'het me mestra da gomz brezhonnek gant nin, hag un trug a rez deo evit an draze. Hag bon tamm a tamm, daoudeze meus gret mogerioù e brezhonnek gant jop an irien, setu, solut, quoi. Hein hag neuze daoudeze meus bet ar chan eedoun war a vicher skolaer goude bez a griet daou vlavez studioù da vez skolaer hag ben a fin a e meus kroget da vont pellor an tammig gant a brezhonnek hag choujalier digas an tammig brezhonnek e c'hentelioù ar skolier. Setu pa meus echu ar studioù ou net daou vlavez e plougastel a daou vlavez amañ folgouet. Amañ meus gwelet ur vamm meus bet e bugel e varc'hlas a pelzo. Itron a botret. Setu. Hag neuze brezhonnek a ren ie ar skol ingal, dreistol evit traoù a pez a zele ouz ar vuez bemdez, tenit o boutou, lakit o chouchounioù, roit peoc'h, hag a bep seurt, setu. Un tammig brezhonnek a tamm e astene penons a pez a c'houlennet diganto, a don a re ganto e a zawalar. L'o deus ar geren a gavedeo eo un tammig re a brezhonnek, un tammig ar skol, daoust a gaveze desket, me mestra un tammig galleg gant iniez, setu un lo da un tammig an kediet, setu da beta a brezhonnek. Hag neuze pedoun skolaer meus bet ar chans davon d'ur friko, hag eno meus gwelet tud ar vrobagant, a moa betro dija da velet e landouz an andreiz o pelzo just a walar evit ur pez c'hoari e ur japel, peta oa, tangi malmanchi, me meus ket jonj pini oa. Setu me zo bet sebezet, o velet c'hoariva e brezhonnek, dija er skola che moa betro da velet c'hoariva griet gant kelenerien ar skolaj, hag on bet mantret ie hag an dreiñ a blije din kalz. Hag pad ar friko-se meus bet an aodegez gant tud a vrobagant hag friko Marie Landuré e Kernielis, nous an gebez ar bloavezh godre, setu. Hag neue meus komzet ganto hag do lavaret, ya, digore o a vrobagant da re a fel deo don da c'hoari, setu bezo bet digemeret kenan, hag an traoù zo et kalz varaog kaver a brezhonnek hag penons tout ar imprejou a veze hag a vestaou gret e brezhonnek etre an dud, setu an dreiñ meus kavet dreist, hag meus kroget ie gant ar c'hoariva pa de nebeud bloavezhioù, hag kinniget eus bet deomp an dreiñ me lavar deoc'h tudou e oa nun a pev ar ugen, nue pa oa daou pev ar ugen. E oa eru ar prezidant nevez, neue hag petra dreistol Jacques Lang no lavaret dont dare o deus c'hoant dont dave a vicher e vur chikouret gant ar stad, hag ben a fin nizo tri oa a biel lammet war an tamm, mar Yvonne, goulc'han na me, hag neuze pat Pamploas o neus pe labouret war pechfou bras gant leun a dud gant ar c'halz diouto va tud a youlvad, a endal o neus troet ie gant pechou evit ar vugale,
c'hoariet neue gant pevar pe pemden, hag ie neue evit peta arregoz ie en epadou, hag un tammig e peplear, e dans mo komz diwar ben justement na grosmor a zeu alies gant eom ie da zibun un nebeud barzonegou hag da c'hoari pechou c'hoari ie, ar va wes plijus kenan. Setu, mo se un tammig war an da chen gant a pep seurt tud o sellet, ar vesterien, ben a fin, e oaret sevel ar gouleier, sevel ar c'hinkladur ar fram, a ober a bepsot, karga kas ar c'hamioun hag a bepsot. Setu e oa penaos dreist gwelet tout ar vicher, eus ben a fin ar krouidigez hag ben a fin ober sevel ar c'hinkladur liva, ober margodennoù, setu an dra-em eus kavet a bouez kenan. Hag neuze gant a vrobagan nou bet lañset gant ar brezhoneg, hag goude pimploas a vicher, e meus kavet